Sar vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Meraba, meraba, ürmetli seyircilerimiz! Siz yañlışmadıñız, bu Canlı Ses! Bugün ise bütün programma devamında güzel albarcı, dülber qız Gülizar Mustafayeva. Ve eñ yahşı alıp barıcılardan biri deseñ yañlışmam, Ruslan Mustafayev. Bizim iştirakçilerimiz daima azırlendi, öz çıqışlarını daima teşkirdi ve sizlerni quvandırmağa azırlar. Elbette, ve biz olarğa sananı açmağa azırmız. Demek, başlaymız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Zekirya. Kölmegiñ bek güzel, dülber. Taşlama oynacañ bizge? E. Sayğılı cemaat, niayet ise canlı seste babalar peyda oldı. Hoş keldiñiz! Siz Zekiryanıñ babası olasızmı? E. Adıñız? Mustafa. Pek memnunım. Er kesniñ haberi bar ki, Zekirya keçken sene finalğa keçti, büyük yeñişlerge irişti, amma lâkin ğalebe biraz qazanmadı. İç de qasevet etmeñiz, keçki yıl keçmese de, bu yıl keçmese de, mıtlaq kelecek yılı keçer, ğalebe qazanır. Yo, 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 bu yıl endi qısmet olsa, ğalebe bizim olur. Maşallah! Zekirya, maşallah, balam, maşallah! Beliñni qattı tuttıñ, ayaqlarıñ sert-sert yaptıñ, bek güzel yaptıñ. Qaç yaşındasıñ, balam? On yaşınğa bek güzel oynaysıñ, sert-sert, maşallah! Menim yanımda güzel bir yigit, seniñ adıñ? Mustafayev Zekirya. Aman da Mustafayevlar çoq oldı, ya sen bugün jüri azalarına ne azırladıñ? Ağrava ve haytarma ve lezginka. Lezginka oyunını ğaliba er bir oğlan seve. Neyse, saña muvafaqiyetler tileymiz. Buyur sanamızğa! Yarışımız devam ete ve nevbetteki iştirakçımız Umirova Feride bizler içün eki oyun azırladı. Olardan biri, Feride, nasıl oyun? Birinci oyun? Şeñ qız. Şeñ qız. Men bilesem, sen de şeñ ve oyun da şeñ olacaq. Buyur baqayıq. Ürmetli dostlar, niayet ise Suda, Canköy şeerleri bizde biteyatır. Bizde işi şimdi nevbette Zuya. Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni. Elzara Umerova. Siz Ferideniñ anası olasız, doğru? Olam, e. Ya aslı, Feride oyunlarnen oğraşa, ya Ferideniñ anası bizde bir areketler yapa bilemi? Siz özüñiz oynaysızmı? Yaşlığımda oynadım. Şimdi ise bizge körsete berseñiz pek güzel olur. Nasıl ellerin qızlarğa tutmağa kerek, nasıl? Biz körsetme, körsete bilesizmi bizge? Tekarançıq körseterim. Buyurıñız, nasıl ellerini körsetmek kerek? Bek güzel nağme seçip alğansıñ, bek güzel, nazik nağme. Emotsional tarafından Az yetmedi, balam. Tehnik tarafından da tekaran az oldı. Aman, kene de men sağa maşalla aytam. Kel, biz sağa improvizatsion ekspromt baqayıq senden. Men sana men sana areketler kösterecem, men aqay olsam da, qızlar areketlerini sana kösterecem, sen tekrarlap yapacasıñ, yahşı? Bir, eki, üç, dört, bir, eki, üç, dört. Nevbette Amina Ametova. Qarşılayıq, dostlar, onıñ icrasında bir qırımtatar oyunı. E? Çoq sağ ol. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeli, sevilmeye muhtac. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeli, sevilmeye muhtac. Er kesle dost ol, er kesle arqadaş. Dostlar, şimdi ise bizim nevbetimizde Aqmescit şeerinden iştirakçiler keldi. Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni, adıñız? Aleyküm selâm, men Amina Ametova, ana oğluyım, Dilâra menim adım. Dilâra hanım, pek memnun, Dilâra hanım. Ya aslı Amina oyunlardan ğayrı bir şeylerden oğraşamı, bir şeyler yapamı da? Oğraşa, resim pek seve etmege. Resim çıza? Da. Maşallah. Demek, dostlar, mülkün saymağa, eger de oyuncı olmasa da, belli bir ressam olur. Pek dülber, qılçıqlar bir dalğa kibi işlettiñ, maşşalla, men pek begendim. Sağ ol. Selâm aleyküm, Feride! Aleyküm selâm. Hoş keldiñ bizim sanamızğa. Sen qaç yaşındasıñ? On üç. On üç yaşında. Men belesem, bu yıllar devamında yahşı etip oynadıñ, ögrendiñ ve bizler içün şimdi bir güzel bir şeñ haytarma oynacañ, e? E. Çoq sağ ol, bekleymiz. Maşşalla, balam, bek güzel oynadıñ, qolçıqlarıñ bek güzel, nazik, boyuñ bek güzel, qıyafetleriñ bek güzel. Maşşalla, aylandıñ, doğru aylandıñ, noqtanı tuttıñ. Bek güzel, maşşalla. Ya mına ne içün Kazan tatar oyunını seçtiñ? Men pek sevem Kazan tatar oyunları ve bu oyunı maña ocam qoydı. Maşşalla, ocaña selâmlar yollaymız, seni ise sanamızğa davet etemiz. Sağ oluñız. Buyur. Muvafaqiyetli balalar bizde. Dülber qız Kamilova Feride bizler içün Kazan tatarlarınıñ oyunlarını bağışlacaq. Keliñiz qarşılayıq, dostlar! Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Menim adım İlyas. İlyas, ya seniñ arzuñ barmı? Bar, ya hoçu stat professionalnıy tantsorom. Menimce, canlı ses yarışı bu işte yardım eter. Jüri azaları seni bekley, vaqıt kete, buyur! Amma da çoq bizim istidatlı oyuncılarımız mıtlaq olacaq. Devam etemiz ve nevbette bizim bu parlaq sanamızda daa bir yigit, Umerov İlyas. Selâm aleyküm, İlyas. Aleyküm selâm. Hoş keldiñ. Sen Aqmescitten keldiñ ğaliba, e? E. Bizler içün bir haytarma oynacaqsıñ. Yigit kibi oynacañ, a bile bir sert, küçlü bir oyun olacaq, e? E. Men belesem, biz eminmiz, sen bunı yahşı bizge köstereceñ ve biz pek senden ğururlanacamız. Buyur. Sayğılı dostlar, Aqmescitten İlyas bey bizim jüri azalarımıznı öz oyunen şaşırta. Menim yanımda şimdi ise onıñ anası köz etip onıñ çıqışını qasevet ete. Keliñiz onen biraz suhbet eteyik. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Qasevet etesiñiz, ğaliba. Pek, pek qasevet etem, pek eyecanlanam. Siz onen bir özüñiz keldiñiz? Yoq, aqayımnen biz üçümiz keldik, babası. Aile azaları onı da qol, oğa da qol tutmağa keldiler. İlyas, maşşalla sağa, episi areketleriñ sert, mına bile yaptıñ. Sağ ol, men begendim. Elmira hanım. Men de begendim, sert-sert yaptıñ. Bir-eki hatalarıñ bar edi, onsız degil, balam. Aman, begendim, maşşalla. Sanamızda Aysel Seytveliyeva ve onıñ icrasında milliy oyunlarımızdan Tım-tım. Qarşılayıq, dostlar! Ve, sayğılı dostlar, bizge Bağçasaray şeeriniñ iştirakçileri de keldi. Şimdi menim yanımda bizim iştirakçimizniñ bitası, keliñiz onen tanış olayıq. Selâm aleyküm, adıñız? Aleyküm selâm, Dilâra. Pek memnunım, Dilâra hanım. Soñ, Bağçasaray şeeri, hanlarıñ paytahtı nasıl, yerindemi? Ah, yerinde amma, şimdiki zamanda, zamana köre. Zamana köre olsa da, mıtlaq han sarayımız, Bizim mükkemelimiz daima yerinde olacaq. Canım dediñiz, torunım dediñiz, şimdi nasıl, nasıl duyğular is etesiñiz? Torunlar tatlımı? Pek tatlı torunlar. Bizim yaşımıza kelseñiz, amma da körersiñiz. İnşallah! Maşşalla, Aysel, maşşalla. Aysel, sen pek dülber, nazik oynadıñ, qolçıqlar pek nazik edi, nasıl aytayım, dalğa kibi işlettiñ. Men pek begendim. Sağ ol. Sözlerim yoq, men pek begendim, men bu oyunnı baqmaya boldurmayım, amma seniñ icrasında daa baqmağa isteyim. Maşallah, dan-dan çalış, dan, nasıl aytam, daa dülber olmağa tırış. Sen yahşı oynaysıñ, söz yoq, amma men belesem, seniñ kelecegiñ bar, sanada Sözüm yoq. Çoq sağ ol. Eñ eyecanlı daqqalar keldi, jüri azaları öz neticelerini ilân etmege azır. Ürmetli jüri azalarımız, sizge söz. Çoq sağ ol, Gülizar. Elbet, bizim balalarımız, tekrar aytayım, pek istidatlı ve er kes finalğa keçmege pek istekleri bar. Buna baqmadan, bar keçken adamlar, balalar ve keçmegen de bar. Men ilân etmege isteyim, keçken balalarımızdan birincisi bu Mustafayev Zekirya. Alğışlar. Alğışlaymız. Ekinci iştirakçımız Kamilova Feride. Hayırlı olsun. Üçünci iştirakçımız Umerov İlyas ve dörtünci iştirakçımız keçken finalğa bu Aysel Seytveliyeva. Aysel Seytveliyeva. Hayırlı olsun! Qalğan eki balamız, olar da istidatlı, amma azçıq yetmedi keçmege finalğa. Men bellesem, kelecek yılda biz sizi bekleycemiz ve mıtlaq keçeceksiñiz. Men Ernest ağa, eminim. biz bu balalarnı kelecek yılğa davet etemiz, doğrumı? Ebet, ebet, bekleymiz sabırsızlıqnen. Çoq sağ oluñız. Bütün yayın devamında bizim iştirakçilerimiz em de seyircilerimiz eyecanlandı, lâkin özlerini qolğa alıp, sanağa çıqtı, bizim jüri azalarımıznı quvandırdı. Ve yañı finalistlerniñ adları endi belli. Biz ise kelecek aftağace sağlıqlaşamız. Körüşkence!